Rahajeng semeng alit-alit sareng sami. Selamat pagi anak-anak semua. Apa kabar? Punapi gatra? Mogi sami pada becik nggih. Semoga kita semua sehat ya. Dina mangkin, iraga jagi melajah bahasa Bali kari ring pelajahan siki. Hari ini kita akan belajar bahasa Bali masih di pelajaran 1, indik paumahan, tentang perumahan nggih. Ring pelajahan siki, iraga melajah indik basa andap lan basa alus Bali. Di pelajaran 1, kita akan belajar tentang bahasa Bali lumrah dan bahasa Bali alus, ya. Miwah iraga jagi melajah ngaryanin teks sederhana nyakan di paon antuk basa Bali ngraga. Serta kita akan belajar menulis teks sederhana nyakan di paon menggunakan pengetahuan bahasa Bali kalian masing-masing. Nah, itu yang akan kita pelajari pada hari ini. Inggih, sadurung nglantur ring pelajahan, élingang malih pelajahan dina Buda sané sampun liwat. Ya, sebelum lanjut ke pelajaran, ingat kembali pelajaran hari Rabu yang lalu. Iraga sampun melajah indik napi alit-alit sareng sami? Kita sudah belajar tentang apa hari Rabu yang lalu? Inggih, patut. Nggih. Iraga melajah indik wastan piranti ring pawaregan lan kawigunanipun. Ya, benar ya. Kita belajar tentang nama perabotan di dapur dan kegunaannya hari Rabu yang lalu. Nah, mangkin nggih, mangda Miss Evi uning alit-alité éling tekening pelajahan dina Buda sané sampun liwat. Mangkin élingang, cingakin gambar nomor siki. Lihat gambar nomor 1. Niki gambar napi wastané? Gambar apa namanya ini, anak-anak? Inggih, patut. Niki mawasta kikihan. Ini namanya parutan. Kawigunannyané napi? Kegunaannya apa? Iya, anggén ngikih nyuh. Untuk memarut kelapa. Patut. Sami pada wikan nggih, semua pinter nggih, éling tekening pelajahan dina Buda sané sampun liwat nggih. Mangkin cingak gambar kaping kalih. Sekarang lihat gambar nomor 2. Gambar nomor 2 niki mawasta napi? Inggih, patut. Niki mawasta talenan. Napi kawigunanipun? Apa kegunaannya itu? Iya, untuk apa? Untuk anggén tatakan ngep karbasa, jukut miwah bé. Dipakai alas untuk memotong, mengiris sayur, daging, ataupun bumbu. Nggih, patut nika nggih. Mangkin nomor 3. Cingak gambar nomor 3, nika mawasta napi? Piranti niki mawasta napi? Inggih, patut niki wénten nggih ring pawaregan alit-alit soang-soang ya. Ini ada ya di dapur kalian masing-masing. Niki mawasta napi? Inggih, patut. Niki mawasta tiuk. Nggih, utawi lemat atau lemat ya. Lemat itu bahasa alus Balinya, sedangkan tiuk bahasa Bali lumrahnya ya. Nah, sekarang kita lanjut lagi. Nah, sadurung Miss Evi iwang, nggih, mangkin cingakin buku ring halaman 4, bagian 4 ya. Buku paket ring halaman 4 kantos 5, bagian 4, nggih. Cingakin nika dumun. Nggih, sadurung Miss Evi iwang, niki anggén alit-alité bekel ring griya soang-soang. Dipakai untuk bekal kalian belajar di rumah, ya. Jadi, kerjakan di rumah sebagai latihan untuk kalian belajar di rumah, nggih. Niki kari indik piranti ring pawaregan. Masih tentang peralatan yang ada di dapur. Yéning iwang, cingakin malih catetan nggih, cingakin malih buku paket nggih. Kalau kalian lupa, lihat lagi catatannya, lihat lagi buku paketnya, ya. Nah, niki wénten kosa basa Bali sané wénten ring halaman 4 kantos 5 bagian 4, pitakén-pitakéné nggih. Nika wénten angkida, bahasa Indonesianya apa itu? Angkida itu diangkat, diangkat itu untuk mengangkat benda atau masakan ya. Terus ada laut, lalu, janga, ditaruh, jemak, ambil, jep atau kejep itu sama ya, sebentar. Kal atau lakar itu sama, akan. Anggon, pakai, wadah, tempat ya, nganggon, memakai, muah dan, yéh, air. Nah, raris lanjut kalian baca niki nggih, wacén ring griya soang-soang nggih. Kosa basa mangda alit-alité prasida nyaurin pitakén ring halaman 4 kantos 5 bagian 4. Malih wacén ring griya soang-soang nggih. Ingetang nika, wacén nggih. Inggih, mangkin cingak buku paket ring halaman 4 bagian 3 nggih. Iraga jagi melajah indik basa andap miwah basa alus Bali. Nggih, rika wénten 10 kruna basa Bali andap nggih. Nika wénten misi, napi basa alusné? Madaging, patut, berisi. Terus kaping kalih wénten sanggah. Sanggah basa alusné merajan ya, kalau dalam bahasa Indonesianya pura. Kaping tiga wénten wiadin, yadiastun. Ya, walaupun nggih. Nomor 7 wénten makedas-kedas, basa alusipun mareresik ya. Bahasa Indonesianya bersih-bersih. Wénten kayeh, basa alusnya mesiram, mandi. Terus wénten ngubuh, basa alusnya miara, memelihara. Lan wénten bangun, basa alusnya matangi ya, basa Indonesia. Mangkin basa andap miwah basa alus Bali sané wénten ring halaman 8 bagian 3. Buka buku paket halaman 8 bagian 3. Nggih. Inget alit-alité, karyanin ring griya soang-soang ya, kerjakan di rumah masing-masing nggih. Nika wénten kaping siki wénten marep, basa alusné majeng ya, ke hadapan, terus wénten nemuang, ngemolihang, basa alusnya menemukan bahasa Indonesia. Terus wénten ningkat, ningkat itu munggah atau naik atau menaiki ya, meningkat ya bahasa Indonesianya. Nggih. Nah, nika basa andap miwah basa alus sané wénten ring halaman 8 bagian 3. Nah, niki mangkin cingak halaman 8 kantos 9 bagian 4 lan halaman 11 bagian 2 ya. Itu ada pertanyaan ya, pilihan ganda. Nah, Miss Evi akan bantu kalian untuk menerjemahkannya ya dalam bahasa alus dan bahasa Indonesianya ya. Cingakin buku halaman 8 ya. Lihat buku halaman 8 kantos 9 ya. Buku halaman 8 kantos 9 bagian 4 ya. Oh, nika wénten lengkara bahasa Indonesia, nggih. Terus kalian disuruh apa? Menulis ke dalam bahasa Bali andap dan ke dalam bahasa Bali alus, nggih. Niki wénten iya, bahasa alusnya ida, bahasa Indonesianya iya. Wénten bapa, aji, ayah. Terus niki wénten beli atau kakak dalam bahasa Indonesia ya. Kalau kakak laki-laki bahasa andapnya beli, kakak perempuan itu bahasa Balinya mbok. Nggih, bahasa alusnya raka, pateh nggih. Mau kakak laki-laki ataupun kakak perempuan, bahasa alusnya raka. Wénten kaki, kakek, bahasa alusnya kakiang, nggih. Nah, malih wénten niki wénten umah, bahasa alusnya griya, bahasa Indonesianya rumah. Wénten melajah, bahasa alusnya juga melajah ya, belajar nggih. Wénten ngomong, ngomong nika bahasa alusnya napi? Ngeraos, berbicara. Wénten meli, bahasa alusnya numbas, dalam bahasa Indonesianya beli. Nggih. Nah, niki akéh nggih wénten kosa basa, kruna basa alus nggih. Nah, wénten malih baju, bahasa alusnya kuaca, baju. Wénten paon. Niki paon napi bahasa alusné? Niki alit-alit sampun uning niki minab nggih. Sampun melajahin. Napi? Inggih patut. Paon basa alusné pewaregan, dapur. Yéning medaar napi basa alusné? Bukan ngejeng nggih, niki Miss Evi iwang nyurat. Miss Evi salah menulisnya. Ngajeng, bukan ngejeng ya, ngajeng ya. Ngajeng, makan. Terus ngemaang, ngicén, memberi ya. Griya soang-soang ya, kerjakan di rumah masing-masing ya. Nanti minggu depan di pertemuan berikutnya kita akan bahas bersama-sama. Jadi latihan ini untuk kalian belajar di rumah ya. Nah, yéning sampun. Nah, ini ada project, kalian membuat video. Video ya, dugas alit-alité nulungin rerama nyakan di paon. Nganggén basa Bali ngeraga ya. Jadi anak-anak buat video saat kalian membantu orang tua memasak di dapur menggunakan pengetahuan bahasa Bali kalian. Ingat, durasinya tidak lebih dari 1 menit. Kalau kurang boleh, Miss? Boleh, tentunya mau 20 detik, mau 22 detik silakan, tapi tidak lebih dari 1 menit. Nggih, wénten tugas sané patut alit-alité kumpulang nika marupa video, nggih. Lan wénten tugas mandiri melajah di jumah, nanti itu kita akan bahas, nggih. Ya, sudah di akhir nggih. Suksema alit-alité sampun prasida melajah sareng Miss Evi. Setata rahayu, sehat selalu. Jangan lupa jaga kesehatan, jaga kebersihan ya. Sang Hyang Yesus ngamertanin, Tuhan Yesus memberkati.